To dap dap to dap ang. Suri puna pharo puna. Suri kali pharo kali. Jo, pini. Jo, abang odong pen. Jo, non kevangji tarik 22, bangso chiklo, mate January tarik 22. UP havar Ayodhya along Ram amahang kethek adim. Puthot ningkan 500 aphi hadak Sri Ram, Siya Ram amahang kethek adim puthot chethe chelongthu bangso arni, pran pratishtha arni, lasi bangso arni mesen pen Sri Ram aphan dak achethe kepi thuji bangso asai kepi along. Dai ne inut a-Karbi si bangso arni kemesenji, samjin thanghuri bhong vepinji aphan si ne pini horbong anam. Lasi bangso Karbi Anglong, Karbi arat, aron barim kekroi a-Karbi arat, athema Karbi itum aron barim kekroi a-Karbi itum abangke, itum alun temu tame do. Sabin alun, ja Ramayan, Ram, Lakshman, Sita, bangso akai alamo itum Karbi alunjir ta do. Lasi sabin alun pusi pulo lake. Lasi ne pini dak Karbi Anglong pen Bharat adang thepi do-an akhei Sanatan dhormo aphan kekroi, Hindu dhormo aphan kekroi akhei do-an aphan neli pini Karbi, inut a-Karbi, dak Karbi Anglong pen aron barim kekroi a-Karbi, Karbi Honghari inut neli anam aphan ahirjume neli chehang ponji, lasi pini neli horbong odong pen neli thek ma thek pen tame ning aklong pen anam aphan pensi panong ponpo mo tarik 22 January chiklo non nipi bak si dolo Ayodhya along Ram Mandir bangso kangpu ponji lapen Ram achethe puthot kepi pon thuji aphan. Lasi dai nang sining recho nang, mongre recho nang, bari the nang, bari e nang, kimpar e nang, bakpar e nang, aki recho nang, ajor recho nang, ante jo dai nang, jirpo chephar nang, jirpi chephar nang, kethe chephar nang, kethe chephar nang, abe chephar nang, pinpo chephar nang, te jo dai nang, longchap sarpo, longchap sarpi nang, te long sarpo, te longchap aba, longchap buri, dai, lapen nang, long kiri anam sarpo, hemang tar, long tar, pegu anam, pegu anam, te jo dai, ne, pini, ne, todap dap, todap kali, suri puna, pharo puna, suri kali, pharo kali. Lasi jo, non kevangji tarik 22 bangso chiklo, Ayodhya along Sri Ram amahang kethek adim puthot Sri Ram aphan achethe kepi pon thuji ningkan 500 aphi, lasi dai nang, arnam pharo do-an, arni pharo do-an, langroi arnam, ongjeng arnam, inglong arnam, ingnam arnam anta me dai ahirjume pidun non, si don bangso arni de botor tame, bukan tame mesen pen pidun non. Lapen itum adetpi Pradhan Mantri Narendra Modi alang ahin pensi bangso pran pratishtha mate puthot Ram achethe kepi ponji aphansi ladak program dengponlo. Si bangso program along tame katikuk dona, kemang dona, katikuk avedet nangji, kemang avedet nangji. Lasi keklem angsam edam angsam, jo jirpo do-an, jirpi do-an tame ning isi ning thin dodun ra te pini la Karbi Anglong arat pen tame Karbi arat, Karbi aron barim kekroi a-Karbi oi pen horbong anam te pudunlo. Bangso arni kadokave Karbi Anglong arat atum an tame ning isi pen, ning arong pen, ning thirjir pen bangso Sri Ram pran pratishtha Ayodhya along non tarik 22 te kadokave tame arnam ahir itum chehangdun nang, arnam aphan chardom nang, bangso arni ansose ephrang kemeji, Bharat adet ansose kapaphrangji, pirthe athak pen ketheknei, keplangnei, kerenei adet kapinchongji aphan non itum a-Prime Minister Narendra Modi akehai pen tame kabor-i pon along ansose arnam pharo arni pharo do-an tame jakong phrang pidun nangpo dei. Nang sining recho nang. Lasi jo suri kali pharo kali, lasi pini arni todap dap todap arni te jo ne de horbong odong pen jo de ne arnam mengham de nang sining recho nang, mongre recho nang, bari the nang, bari e nang, nang puthe nang, puthe nang, dei nang, dei Hemphu arnam, Mukrang arnam, Rasinja arnam, dei nang, Penghu arnam, Pengjong arnam, nang, Thohima arnam, Johima arnam, Tereng Long arnam, Sapo Nang Long Kiri arnam, Sapo Than Thudi do-an tame tek, nang apor karap pidon atek, lasi mura soni ke mesen di atek, nang. Dak dei, nang nangthan dak dei, ho kebeng avedet nangji, pharo avedet nangji tek, nang. Jai Shri Ram. Chak mo ka bon chak.